te tolonga ʻo fai kāinga ʻo kai kimoutolu. Ka ʻoku ʻi ai ha tangutu mai lalo he ngatu, tali ki ai ha taʻahine, ʻo poke ʻo ki ʻolunga, mālō. Te u huluʻi e taʻahine kātaki ke ne meʻa mai. Ko e taʻahine ne meʻa mai. ʻOku pau ke ʻasi taʻahine he kemera. ʻIa, tau ki lalo. heni Taʻahine, Her Royal Highness Princess Angelika Lātūfuipeka Tātoʻa Fakataulotu. 219, Mita Nounou. Leʻo kia Sīsū ʻetau lotu, kau totonu kia kitautolu. 219, Mita Nounou. Leʻo kia Sīsū ʻetau lotu, kau totonu kia kitautolu. Leʻo kia Sīsū ʻetau lotu, ʻOku ne fakahā ki he angahala ʻa e tokonaki ʻofa ʻa e ʻOtua. Lotu mahuʻinga naʻe foaki. He ko e ʻulungaanga ia ki he Lotu mahuʻinga. Ko e poto, ko e meʻa fungani hake. Ko ia ʻoku maʻu ʻa e poto ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku maʻu mo e ʻilo. Fakahikihikiʻi ia, te ne hā kiate koe. Pea ʻi hoʻo fakafua kiate ia, te ne fakaongoongo lelei koe. ʻE ʻai ʻe ia e teunga matamatalelei ʻi ho ʻulu, ko e kalauni ʻo e nāunau te ne foaki kiate koe. Tau lotu. Lotu fakafetaʻi. Ke fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA e ʻOtua ko e Tamai, mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻO ko e foki Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Tuʻi toputapu, ʻa e Tapuhā ʻa e ʻAfiona. Tapuhā ʻa e ʻAfiona. Hākailangitau, he fakatapuaki lelei ʻo langi fiefia ʻa e Taʻahine, Her Royal Highness Princess Angelika Lātūfuipeka Tukuʻaho. ʻOku mau tefua ai ʻiate ia mo e loto fiefia. ʻI hoʻo tapuaki ia mo e haofekina, ʻafio e Māʻimoa ke langilangi ʻa e ʻAfiona. Ke hoko ko e ʻama takiloa maama pea hulungia. Ke maʻumaʻuluta ai siʻi Tonga mo ho kakai. ʻAfio ki he huafa māʻolunga ho ʻAlo tofu pē taha. Tali ai ʻemau lotu mo e tautapa. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e matamai ko e Laumālie Tapu. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ʻi he Royal Highness Princess Angelika Lātū Fuipeka Tuʻawa, pea mo ho kāinga, pea mau hū atu ʻi he huafa māʻolunga ho ʻAlo tofu pē taha. Tali ʻa e ʻofa mai lotu mo e hū. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIate kimautolu kotoa pē. ʻĒmeni. Tulou atu. Tapu ki he Tolu-Tahaʻi-ʻOtua, ʻAfifio ʻo hotau lotolotonga. Tapu atu ki he huelo koula ʻo e laʻā hopo ʻo e ʻOtu Felinite, Princess Lātūfuipeka Halaevalumata Tukuafu. Tapu atu kia Haʻa Matāpule. Kae tuku muʻa kia Hapatau ʻa Tupoutoʻa ke ne fai atu ha lea talitali fakafofonga pē ʻo e feituʻu na ʻi he loto vela mo e māfana. ʻE Taʻahine Princess, ʻoku mei ʻite ʻa e loto mo e ʻatamai mo e laumālie ʻo kinautolu ʻoku nau ʻi he maluhola, ʻi he hulufe siliva. Ka tangata ē, Palesiteni, mālōlō. Toʻa, Tuʻa. Ko ia ʻoku talitali lelei ʻa e feituʻu na. ʻE Faifekau Pule Vahefonua ʻo ʻOkalani mo ʻene kau faifekau. ʻI heʻenau ongona ʻe ngāueʻaki ʻo femeʻaʻaki holo he vahefonua. Hono tānaki, hono fakamaʻopoʻopo ʻa e ngaahi lelei koeʻuhi ko e fonua mo e kahaʻu ʻo Tonga. ʻIo, ʻoku moʻoni ʻetau lea Tonga ʻoku taha. Ko e fonua pē ʻa e tangata. Tau ʻave e ʻafio ʻa Sihova ʻo fakamalumalu lolotonga e feinga ʻoku fai. Fakatauange ke kei moʻoni tonu ʻa hoʻo pule ʻi ha lave ʻoku maʻu, ʻi ha lave ʻoku tafito, pea tukuloa ʻi he ngaahi kuonga. Fakapapau atu. Tala kakano e fonua. Pea mei he pangai ʻo e fakahikihiki ʻOtua, ʻoku tau fakafetaʻi ai ha pongipongi koula pehē. ʻAmatautupotoa ka makātoa, kilikale tuku ke hunuki atu e oko ka ʻo Pāʻutu, mo Matāfanga, ka ko e matāfanga ʻo e tekelangi, houngaʻia mo e fakafetaʻi. Kuo tau ʻa e langi ʻo e folau fakatapu he afe ʻoku fai mai he pongipongi fakakoloa ko eni. ʻE talangata ʻiate au ʻo fai atu ki tuʻa mo e ngaahi tuʻunga kotoa ʻoku tau kai ai he lotu mo e ʻapitanga koloaʻia ni. Fakafetaʻi ki he langi taupotu. Ko e pongipongi makehe ko eni ʻoku ʻenikeiti ai e fakaʻosinga ʻo e pakuaka mo e okooko ʻoku fakahoko he folau vakalahi, ko e ʻuhinga pē ko e maʻimoa feloteni. ʻUluaki meʻa, tuku ke u fakafofonga atu e fakamālō mo e fakafetaʻi. Ko e talitali lelei kuo fai, kae fēfē. Ko e kai ia ʻoku lau ʻo ʻiloʻi ʻe Tonga ʻa e noʻanga mo e fakamaʻunga ʻo e tala mo e fakavīkiviki he taimi ʻoku kite ai ha lupe mei Palasi. Tuku pē muʻa ke u ʻoatu ha puipuituʻa ko e ʻuhinga ko e muiaki ʻoku fakahoko ko e feinga ko eni mo e maʻimoa fakaako ʻoku fakahoko. Taku pē pea ʻiloa pē ko e maʻimoa felote. Motuʻa lea ko e lote. Ko e talangāue ia ʻa e fefine Tonga, fakakakato e ngafa ʻi hono lotolotonga e fāmili. Ko e failolo, ʻuluaki ʻo e konga, ko e toliuhu mo e filifili moto ko e ʻuhinga ke kumi ha kakala moʻonia. ʻOku ʻomai leva ia tuku ki he sene, ke fai ai hono lote, ʻai mo hono hua vai. Pea ko e taimi ia ʻoku hū ai ʻa e felotei, ke fai fio, pea Ko e fakatai pē ia ʻa e maʻemoa ni ʻoku ʻuhinga ai ʻa e leva tau loto taulanga ai kapau ʻi he pongipongi, ko e ʻuhinga ke maʻu ha kakala moʻoni. Ko e afe mai pē ʻa e folau ʻo matāfanga, ko e fakahoko ange ki taʻahine, ko e ʻiloʻi ko e meʻa ne fakalalahi pē ʻete tau poʻuli ia. He kuo kakala ʻiloa pea kakala hingoa mai matāfanga ʻo Siaosi Tonga Houʻeiki ʻa e Tama. Ko ia heʻikai ke toe fakalōloa, ko e ʻuhinga ka tau hoko atu pē, ʻoku lahi e polokalama. Ka ko e moli tuku eni mo e tuku moli ʻo e folau ʻa e fakatapu ʻi ʻOkalani, kae fai e lio ki he konitinēniti. Lava kakato ʻa ʻAmelika, ʻe naʻe fai ai pē ʻa ʻOtonu ʻi hono potu siasi. Ko e meʻa fakafiefia ʻa e afe mai ko eni ʻo fai talitali lelei ʻi Nuʻusila. Ngana pē ia pē, feʻunga pē ke fakamaʻunga mai, kapau ʻoku tuku kiate koe. Kātoa ki Kilikali, kae kakato ʻa e polokalama ʻi taʻahine ko eni. Fakamālō lahi atu mo e talamonū te tau maʻu ha feʻauhi fiefia he ʻaho ni. ʻOku tui pē ia ʻi he tēpile ʻi ai e fānau ke fakahoko e lēsisita. Te u ʻilo atu pē mo e taʻahine ke lava ke fakahoko ai ʻa e interview. Pea ka tau ikuna ia, pea tau toki fakataha mai pē ʻo fai e fakamālō ia he ʻaho. Leveleva ʻa e fakahohoko. Pea ke tau kamata leva, ʻi he pā pē taimi, mālō ʻaupito. Kae meʻa mai taʻahine ia ki he, kae teuteu leva ki he ngāue ʻo fai ʻo kesi. Ko ia. Mālō. vaivai. Taimi ni ko e lolotonga fai interview. tata. Sai pē ko ʻanai ko e tuʻu tā ia. Lea ʻo tau fai interview. Talitali pē eni ke ʻosi interview mo e lēsisita. Pea toki hoko atu e polokalama. Fai pē mo e fanga kiʻi pameiti. Kapati pē, talitali. lēsisita. Tēpile ko ē ʻoku fai e lēsisita e kau. Kāinga naʻe meʻa mei he taʻahine. Tali, lepa pē mo e fatongia. Ia, ko e kau folau ē. Nau kau mai taʻahine. Ia. Lepa pē ke ʻosi e interview mo e lēsisita. Toki hoko atu ki he ʻū toenga ʻe 200. ʻA ia ko e mamafa taʻahine, pea hoko atu mo e fakameʻite ʻa e tukangi taulunga. Mo fakalavalava ai pē ʻa e fatongia mei Selusalema. Kei lepa pē. Kei fai pē interview he loki ko ē. Naʻe kiʻi kapa kofi. Mālō, mālō. ʻIo, mālō Vaenga. Teuteu ai pē ʻo teu pile mahalo ko e lunch. Teuteu stage ke lalo fai ki ai lunch, taimi. Maʻulalo. Maʻulalo. Māʻolunga tēpile. Māʻolunga tēpile. ʻA ia ko e teuteu eni ke mamafa taimi mo lunch. Teuteu mo kātoa ʻene kau fononga. Mo e kiʻi kāingalotu. Mo fai pē mo e fanga kiʻi fakamate, fakafiefia e ʻaho. Ha kiʻi step te kaka e taʻahine ki he tēpile. ʻE fuʻu māʻolunga e tēpile. Ko e pē mo e kiʻi tēpile. ʻIolani. Tēvita, ke sai pē. ʻIo, sai pē. Wow. I think the table is kinda tall. ʻIo, ē. Te veo nau taimi pē. Tēpile. Ko ia ai, ʻoku kiʻi lepa mai pē mei he ope. Lea mo e lava e fanga fatongia ko eni. Meʻa mai ʻa e taʻahine. Interview, pea ʻosi e interview, ko ia ʻoku lēsisita. Nau lēsisita ki he tēpile ko ē. Tēpile ko ē. Ko e smile ʻo fineʻeiki. Teuteu e. Meʻa tokoni. Mālō pē taukei. Siʻi mālōlō. Siʻi lava hifo pē. Mālō pē. Fāmili mei ʻAositelēlia, ʻAmelika. Ko e kiʻi pē ʻoku ke ʻilo pē ko ē, naʻa ke ngāue pē koe ia, puleʻanga, ko Tanu. Ko Hano ia. Vili Vaipu. Tama mei. Ba. Kuo ʻosi ko eni ia Sēpeti. Ke hoko atu pē mo e fanga kiʻi faiva meʻa, ē? ʻIo, faiva meʻa, ʻio. Ko e toki fai ʻa e fakatuʻu Tokonaki. ʻA? ʻA e fakatuʻu ta. Fakatuʻu ta. Loki fai fakatuʻu ta. Loki fai. Hangē ʻoku ʻalu fakakimui ʻetau meʻa. Ka ko e anga pē polokalama ʻoku fokotuʻutuʻu mai pē nautolu. ʻOlo pē ha meʻa pē kau. Ko e lava ko ē meʻa naʻe siʻi meʻa mai ai, faingataʻa. Ko ia. Ko ia. Ko e polokalama ia. Ko e tau ke. ʻAi ko e ʻilo hoʻatā he ua. ʻAi ʻilo he ua. ʻIo, ko e fakatuʻu ta leva he 2:30. He ua, 3:30, ē? ʻIa, ʻosi ko ē pea hoko ai e fāmili. ʻIo. Ka ko e meimei ʻaho ni kakato. ʻAho ni mo polokalama ʻosi pē ke tolu. ʻOsi ke tolu? ʻIo. Hei, pea ʻoku ʻalonga mālie ʻaho ni. Māfana. Meʻa ni. Māfana. Ko ia. Ko e meʻa ʻoku kei tā mai ē, ʻa e ʻilo. ʻOku ʻai pē foki ia, ʻosi maau pē ia, kei tā mai. ʻA ia ko e meimei naʻa ku ʻalu pē mo nau poto. Tāpuaki. Ko ia ʻoku mau inu atu. Tau ngāue he tuʻi. Ko ia. Ko ia ʻoku mau. Pau ke fai mau paati ia matou. Ko ia. Ko Noiki. Talitali pē ena ke ke toki haʻu ʻo kai, ē? ʻOsi mau kai pea ke toki haʻu faʻa. ʻOku tau kē kau lea. Ngaahi lea. Maʻuloto. ʻOku mālie he lea tāmate. Te ʻalu eni ʻo sio he vitiō. ʻOku ʻi heni ʻa e lupe. Tau atu. Ko ia ai. ʻOku talitali pē ʻoku mei lava e interview. ʻOku ʻi ai pē ʻo lēsisita he. Teuteu ʻoku te pile ke lau pē tokoni. ʻA ia ko e fiha eni kātaki. ʻOi. ʻO hoko 12. Kapau ko e ua fai fai ka ko e 10. Hafe eni 12. Hafe eni 12. Kai he ko liliu ʻi te. Mālō, mālō. Mou kātaki mai pē mei he ope. ʻO ʻafio he tali tau mei faiva lahi. ʻO mei faiva lahi. Ko ia. ʻO, lele maʻu pē palu, ē. ʻOku ʻi ai e pule ia, ē. Naʻa ku meʻa au ki ai ʻo. Naʻa ku lahi naʻa ku. koloa ʻoku ʻi ai ʻo maʻu. Ko e ngāue ʻo e pete ʻo e fakamoleʻea. Ko e fakamoleʻea. ʻIlo pē naʻe ʻikai ke meʻa naʻe ʻalu. Mahalo pē naʻe maʻu ia. Ko e feinga he ʻoku ʻikai ke ʻomai, ē? ʻIo. Ko au ē. ʻAi pē ke ʻunu e sea ke tuʻu talanoa. Sai pē. ʻO, naʻe ʻikai ke fia telefoni. Pē maʻana ia. Hai ko atu. Tau tuku mai ko atu mo ia. Fēfē. Ko e hā naʻa ke tā ki ai? ʻIkai, 021. ʻIkai. ʻO. ʻA ke lava ko e tā. Ko hai ko e masi ko tā. Office. Sekelitali, sai pē. Fili mo e atu. ʻO, ko ʻenau office, ko ʻenau office. Ē? ʻIo. Kiʻi lepa ē. Tau mei faiva lahi ē. ʻIa, mou teuteu pē ke fakapale. Laʻā ʻo e lea ʻaho ni. Ko e kiʻi kautaha teuteu pē eni ʻa Selusalema. Kau ki ai haʻo kiʻi kātoanga. Ko e kautaha pē eni ʻa Selusalema te nau teuteu ʻi he kātoanga. Siʻi fakaʻofoʻofa. Te u kita haea mai mei tuʻa ʻoku mamafa. Ko eni. ʻIkai ke mamafa ka mafamafa. Ē? ʻOku maʻu pē ʻi Selusalema meʻa kotoa. Ē. Teuteu ʻo ngaahi kātoanga, toe pē mo ʻenau DJ, toe ai pē mo ʻenau mītia, mo e holo kakato pē. Meʻa ngāue pē ki tuʻa, mou ʻilo pē ʻoku ʻi ai pē meʻa kotoa, meʻa ngāue ʻi he siasi he. Tō atu, se teuteu pē. Pālangi ʻatā, ē. Mālie Selu. Selusalema. Mālō, mālō, mālō. Namu lelei mai. Meʻatokoni. Mālō, mālō, kāingalotu. Lepelepa pē. ʻOsi siʻi eni e 12. Vilovilo. Vilovilo, vilovilo. ʻIo, ngalingali ko Pakola atu e Pelesisitā. Interview, lavalava pē. Maʻu e meʻatokoni. ʻAuti pē. Mai. ʻOta mai pē meʻa ni ia. ʻAuti pē lalo ni pē ia. ʻosi ngāue pē ki ai e ʻōfisi. ʻIo, sivilaise, sivilaise. Ē? ʻIo. Mālō, mālō, mālō e Lepa. ʻIo. Pea ka hili ia, ʻoku fai leva e meʻatokoni mo e taumafa taʻahine. Pea hū atu ai pē mo e fanga kiʻi fakamaite kāingalotu. Fakafiefia e ako. ʻE ngofua pē fakapale ia. Tātānaki pē ʻene pale. Mo fai pē fakatūta, ʻa ia ko e ʻaonga mai. Ko au pehē, ko hokohoko atu pē hangē ko e tolu kuo lava kakato e meʻa kotoa pē ʻi he polokalama. ʻIo. Selusalema, holo ʻAnitioke. ʻOku meʻa heni Taʻahine Pilinisesi. ʻE ko e taimi. ʻA ia ko e mei he haafe 1, 2, 3. Toe pē ʻi houa. Siʻi pē. Pē lava e fatongia. ʻE polokalama ko e tolu lava atu ki. Ka ko e ʻalu eni ki he haafe 1. Pea ko koe ʻoku ke fiemaʻu kava, kau inu kava, ko e tau kiʻi holo inu kava pē ʻoku lele. Ko ke toʻotoʻo mai pē haku meʻi kava. ʻIo. ʻIo, mālō. Mālō Melissa, tike ke fai ʻū faiva. Mālō ko e December fai kai. Ke hokohoko atu ai pē. ʻOku teʻeki fai e fāmili pē. Kātaki atu pē Ope, ko e fuhu eni ia. ʻOku ʻi ai e fā fuhu eni ia. ʻIo, mālō Malisia, ʻio. Ko e ʻaonga eni. Taʻoto pē ia uaifi mātuʻa. Tuku pē pepa. Lai ua anang malu. Tangutu, tangutu. ʻIo, ko eni ʻoku mei maau e polokalama ke hoko atu. ʻIo, tuʻu maʻu hē mei meʻa mai taʻahine. Ngali lava e lēsisita, ē, mo e interview, ē. ʻE, kau fefine pē naʻe mui mai he taʻahine. Nau check maʻu pē pe pau e, ʻa e taʻahine. Mālō. Ko ia, ko lava e lēsisita. Ko e maau mo e tēpile ki maʻu meʻatokoni kāinga. Fakafofa. ʻIo, Selusalema. Tuʻu ke maʻu. ʻĀngelo kātoa eni kuo hoko ia. Ko ia, kuo maau e pile ʻilo ʻa e taʻahine. Tuʻa ʻaupito. Kai mui lelei, ē? Lepa pehē. Sai. Lea. Tuʻu maʻu, ē? taʻu ni. Maʻu e toe pile pea kuo teuteu e ʻilo, taʻahine mo e meʻa tokoni kau folau, tuku mai fakasiasi. Tau hokohoko atu ai pē ki he ngaahi polokalama, ē. Fruit. Snack. Mahalo ko e lava pē eni e pule, ʻa e interview pea mo e lēsisita. Pea tau hoko atu ai pē ki he ngaahi toenga e polokalama. Mālō. Tapu ki he Funivalu ʻo Loto Tatau. Ko e Hau Toka talu mei muʻa ʻi muʻa. Ko e Hau Malu, ʻUngaʻi ai ʻa e ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai. Tapu pea mo e Taʻahine Pilinisesi Kātū, Huipeki, Mataʻaho, Napua, ʻŌkalani, Tukuʻaho, Tapu mo Paʻu, Tuʻapavaʻu. Tapu atu, Vaonilalo. Tulou pea mo ʻAnitioke. Pea talangata ʻiate au Faituʻa. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻa e fatongia ʻo e ʻapi ko Selusalema. ʻAho ē, naʻe ngaohi ʻe Sihova ke tau fiefia mo nēkeneka ai. Tau ʻi langi, he kuo tāʻimālie ʻaho. ʻAho fakakoloa, he kuo mei ʻa e lotu ʻo e ʻapi ko Selusalema. ʻE meʻa mai ʻa e taʻahine pilinisesi ʻofeina ʻo e ʻOtu Motu Angaʻofa. Tala ko e Friendly Island. Tata ʻi loto ʻAlani ʻi ʻAnitioke. Fakamolemole atu, Paʻu Tuʻapavaʻu, Vaonilalo. Naʻa te ngutu tamu lea. Kae tuku pē muʻa ke u ʻumaʻā atu ʻa ʻAnitioke. Ko e kiʻi hisitōlia ia fokoutua mo kātoa Kilikali he ʻapi ko Selusalema. Ono e ʻaho ʻo e nima ʻi māhina ʻo e 2023. Kuo meʻa mai ʻa e tama pilinisi ko Tāufaʻāhau Manumataongo ke huufi ʻa e konifelenisi ʻa e Siasi ʻo Tonga. Fai ai e tuku koloa he holo ko eni ko ʻAnitioke. Pea ko hono tala fakatahaʻanga ʻo e kau Kalisitiane. Ko ia ʻoku te fakamolemole atu ai, Vaonilalo. Holo pē hoʻo meʻa, taʻahine pilinisesi. He taʻemahaku lea ki he motuʻa tuʻa mo taʻeʻiloa ko eni ke fakahohaʻasi ʻa e feituʻu na. Ka koeʻuhi he ʻikai ala fakasia, he kuo mau patu he laʻā kuo tuʻu. Kuo mau kau he lau, pea lau he kau. ʻI hoʻo meʻa mai, pea mo e māʻimoa fisifisimuʻa. Naʻe togia mei he ʻuluaki fā, lotu mo e ako, ko e fakamaʻunga tala ki hono kakai, ʻOtua mo Tonga, ko ia ʻe toki taha. Ko e ongo ʻōlive. Kuo na fetaiaki, pea patapata ai ʻa e ʻaho pea mo hono tala. Fakamolemole atu naʻa kuo ke ongosia, Paʻu Tuʻapavaʻu. ʻI ai e ʻaikona malu kuo toʻotoʻo mai ʻe he tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō, ko e fakamokomoko ʻo e taʻahine. Ko e ua e ʻaikona malu, ko e pule ia ʻo e vahefonua, pea mo e kāingalotu ʻo e tama ko Tupoutoʻa ʻUlukālala. Fakamolemole atu, ke u maʻu ha lea ʻe taau mo feʻunga ke fakafōtunga atu ʻa e houngaʻia ʻo e loto ke talitali lelei ʻa e meʻa ʻoku fai mai ʻe he Feituʻu na. Ka koeʻuhi ko e lotu ʻoku ne hanga ʻo taiaki ʻa e fononga ʻoku tau fai. Kole fakamolemole atu, kapau ʻoku ʻi ai ha lea telia naʻa te pakiʻi ha loutelie, ko e potopoto ʻa Nimui. Siʻisiʻi pē lou fātai, ka ko hoku veʻe ē mei he paki. Leveleva e malanga kau tau. Mālō pē ʻAfio ʻa ʻItāniti na. Tā ko e uho Kalisi mo Haʻa Teleʻapipi. Tapu ki he laʻā hono ono kei tuʻu hangatonu. Ka ko e Tuʻi moʻoni ʻo Tonga. Tapu ki he māhina kātoa ʻoku ne kei huhulu, Kuini ʻo Feina. Tapu atu ki he Feituʻu na Taʻahine, Princess. Ka ko e heilala tangitangi ʻo loto palasi, ko e lupe ʻoku kapa he taua. Tapu atu kātoa ki Kirikali. Tuku muʻa kia Fangupilaki ke fai atu ha fakamālō. Ko e ʻaho ē naʻe talaki pea mei muʻa. Pea naʻe fai hono fakaʻānaua. Pea naʻe hangē ha falafalanaki ʻeku fanongo he tala ʻa e matangi. Pea mo e ʻānaua ʻe fēfē nai. Aʻu ki he ʻaho ni, kuo langi ola, pea langi melie, angi mokomoko hono ea, melie hono vai, lanu mata hono louʻakau, kae fungani, ko e malimali tuʻu hono kakai. ʻIsa, heʻikai te u ofo, ʻo toʻo fatongia, ʻe tau mai ā ko ha piokalafi foʻou eni naʻe toki fatu. Ka ko e louʻakau ne talu hono hemahemaʻi pea mei ʻaneafi. ʻOku ʻikai te u moʻua ʻe au ha lea ke fakafōtunga ha fakamālō. Kuo ʻoatu ʻa e toʻo fatongia ia. Tonu e tuʻu, tonu e laka, tonu e teki, pea ʻoku ngali pē ʻa hoʻo fakahā pea mo e fasi naʻe tā. ʻOku meʻite ʻa loto tatau he toʻo fatongia. Pea ʻoku ʻikai lōmia ʻa hoʻomou toʻo fatongia ʻoku fai. Ka ke toe fēfē koā? He ko hono siasi. Pea ko hoʻomou pilinisesi. ʻO hangē ko ia ʻoku tau tefua ʻi ʻAnitioke ʻi he ʻaho ko eni. Fakamālō atu kātoa ki Kilikali. ʻA e talitali lelei, pea mo e maʻunga tala. He ʻoku ou hanga pē ʻo lave. Ko e maʻimoa ʻa e taʻahine, ko e meʻa ia ʻa Falelahi pē ia. ʻA e ako pea mo e lotu. Ka koeʻuhi, ko e tokaʻi ʻa e Feituʻu na, kae ʻumaʻā e siasi ʻoku meʻa mai ai. Fakamālō lahi atu ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, pule vahefonua, kae ʻumaʻā siʻi mātuʻa faifekau. Siʻomou lava mai ke fakakakato ʻa e fatongia maʻimoa felotei ʻa e taʻahine ʻi holo ʻAnitioke ʻi he ʻaho ko eni. Pea fakamālō atu, koeʻuhi ko e ngaahi hokohoko kuo mou fai. Ko hai te ne lava ke fakamatalaʻia ʻa e laumālie lelei ʻa e taʻahine ke meʻa pea mo e ngaahi fakamatala. Ko ia kātoa ki Kilikali, fakatauange pē ki he ʻOtua ke ne fai tāpuekina ʻa e palesiteni mālōlō, ko e pule vahefonua kae ʻumaʻā ʻa e kāingalotu vahefonua ʻo Kalaha. ʻi he talitali lelei ʻa e meʻa mai ʻa e Taʻahine ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou laveʻi pē ʻo tukupā atu ʻa e ʻaho pea mo hono ngaahi fatongia. Kava mo e ngāue tauhi tutuʻu. Ko e ngāue ʻa Kātaki Kilikali, koeʻuhi kae ʻatā e pangai. Mālō. Mālō, mālō. Ko e ʻaho ʻo e Hākailangitau. Ko e ʻaho ʻo e langi fiefia. ʻA e tuku kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu. ʻE toka e melino ʻi ʻAnitioke, Selusalema, ʻi Aotearoa. Kapa e lupe, tō homau lotu. ʻO hanga atu ki he ʻAfiona, fakamākulu hifo ʻa e hauhau fano, ʻe tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Koeʻuhi ko e fakatupu, ko ha ʻeiki lahi kuo mamala ʻi ha kelekele masiva. Hanga atu koeʻuhi ko e feiʻilo ʻo e houa, ʻikai moʻua ha meʻa. Luva pea liʻaki atu ki he ʻAfiona, ʻo fakatatau ki hoʻo fili mo e tuʻutuʻuni. ʻA e lelei mo e tāpuaki, koeʻuhi ko e fatongia mo e lakanga. Pea mo e maʻimoa kuo fai ʻi he fale homau hau, koeʻuhi ko e kakai. Tofi ʻa e maʻa moʻui, fakainu kimautolu mei he vai ola. ʻA e liliu tāpuaki he ongosia kuo fai ʻia Kalaisi Sīsū ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Stella Jerusalema. Pea ʻoatu pē ua. Mālō ʻaupito. ʻO pē pē e taʻane, falavalava te mo te fatongia ko eni. Salima, mahalo ʻoku ke kiʻi ʻiloa e taʻahine pilinisesi. Fakamolemole atu. Mālō, mālō. Ko e pē muʻa ke u toe fakamalumalu atu pē kātoa ʻi Kilikali ʻi ho pangai ko e ʻuhinga ko e ʻaho hono taumuʻa. Liliu mai e fakatulou ʻe Tekelangi ki he langi taupotu ko e ʻuhinga ko e tāpuaki ʻo e fehāʻaki mo e fekitengaki ʻoku ta lave ai kitaua, pea tau tākapa ai mo Kailao ko e ʻuhinga ko e maʻimoa ʻa e kiʻi taʻahine mei taumuʻa. Fakafetaʻi hoku loto tuʻani ka ko e vaivai mo e tō ki lalo. Koeʻuhi ko e langa vaka kuo mou fakahoko mo e taumuʻa ʻo e afe mai ʻa e folau fakatapu ki ʻAniteoke he houa ko eni. Ko hai ha lea, ko hai ha ofo, he naʻa ke muʻa mai ʻo tali e muiaki ko eni ʻoku fakahoko mai. Siʻi ʻo tofa ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō, pule, pea pehē ki he tauhi ʻo e ngoue ʻamani. Mo kimoutolu kotoa pē ke aʻusia atu ʻa e kiʻi fakamālō tuʻani. Kuo tau lelei e lotu pea talanoa ai e tō e tāpuaki mo e ʻuha, naʻe ʻikai ko ha veka ʻe taha naʻe ngi. Naʻa tau kūnima fakakātoa pē. Pea fakakakato ai e tala fungani. Kuo ngali kalai ʻa e fakafōtunga. He ʻoku ʻi ai hono māmani tonu ʻi ʻAniteoke. Tala pea ngali pē ia he ʻoku mou pukepuke kalauni. Pea fai ai e fiefia afe mai e folau fakatapu. Kuo mou pahi, pea mou angamaheni, koeʻuhi ko e tekelangi ki hoʻomou tamasiʻi. Pea lau monū ai ʻa Pau Tonga Pau. Ko e ʻikai ha tau ʻi fakafeʻunga ke fakahoa atu ʻaki hoʻomou ʻofa, ko e talitali. Tangataʻeiki faifekau, fakamālō atu hono fakaili e ngaahi kakala tapu naʻe lava ke toki peteki he loki ʻa Niu. Mālie pea fakaʻofoʻofa e ngaahi okooko ia, pea u tufi ai mo fako. Ko e angamaheni ko ē ʻo e pakuaka mo e okooko ʻilo ʻi he akoʻanga fakaʻunivēsiti. Mou ʻiloʻi pē kimoutolu ko ē naʻe ʻi loki ako, ʻi he taimi ʻoku fakahoko ai e data collection, kuo pau pē ke lekooti. He ʻikai ke kehekehe fakamahamahalo pea mo e fanongo tonu. Pea ko e lekooti ko ia naʻe fakahoko, ko e kōlomu ʻuluaki naʻa ke tupu tonu ʻo aʻusia. Kōlomu hono ua, ko e fanongo talanoa, pe ko e tala ʻo e nofo ʻi ʻapi mo homou kolo, naʻa ke fanongo ai. Pea ʻoku tui pē ko e kōlomu mahuʻinga ia, tangataʻeiki faifekau, ko e fiemaʻu ke siʻaki, ko e foʻi fāsitū toki faʻu hake pē he taimi ko ia. Pea tau fiefia kotoa. He ko hono fakakātoa, kuo kakato e ngaahi kakala ia ʻi hono tufi. Ka tau fiefia kotoa ai pē. Ko e tala ia ʻo e kitaua Tonga. Pea e lotu ia ʻa e mātuʻa, ko e lotu ia ʻoku fai ʻaki e fekitengaʻaki, pea tauhi ʻe kitaua Tonga. Ko e meʻa ʻi he taumuʻa ʻa e fakahōifua tatau pē ʻi he kumi ki he ʻilo. Ka koeʻuhi ko hoʻomou fakaʻaioneʻi ke fakafefeka pea ʻikai ha taimi ʻo hanga ʻe ngaloku ai ʻa e foʻi tupuʻa ʻo kitaua Tonga. ʻOku kei maʻalifekina pē ʻi hotau haʻohaʻonga. Fai e laukau. Fakamolemole atu pē siʻi pele kaihaʻa kae fai ko e kiʻi hā taau ia feʻunga hangē ko ia naʻa fai atu. Ko e kuo mai pē ʻoku hanga atu ki he ngaahi fofongaʻi faʻē. Ko ʻenau fiefia ko e fungani ia ʻo e viki ʻo ʻeta lotu. Fakamālō lahi atu ki he feiʻilo kuo fakahoko. Fakamālō lahi atu ki he kava naʻe tuku mo e ʻofa kuo taku. Kae ke puli e fonua muli ni. Taimi lahi ʻoku puli pē taimi. Ka tau kei ʻomai pē ʻa Tonga ʻo fakaili ʻi he fonua ko eni ʻoku taku Aotearoa. Ko e maʻi moani, ko hono kakato, pea fai hono pulusi, pea te fai pē liu mai, ke fakafoki atu ʻa e ngāue kiate kimoutolu. Ko e tūkunga ia ʻo e folau fakahoko ko eni, pea ʻoua muʻa naʻa liʻekina ʻa e maʻi moa mo e feinga ʻi he loki ako. Ka kei hokohoko atu pē hoʻomou lotu. Ko e muiaki ʻoku ou fai ʻe au, ko e lotu ʻoku vaivai. Ka ko e pē kiʻi lotu. Kātoa ke kiʻi kala. So tofa kiate kimoutolu ka ha tau māvae. Kei talamaheʻa pē hotau ʻaho mo e feohiʻanga. Fakakahua mai foki ʻe he tangataʻeiki faifekau pule he ko e mau kui ʻoku mau kaungāʻapi pē ʻi loto Neiafu. Ka ko e talanoa ia ʻi Vavaʻu pē ʻi he tokotaha ko e kui ʻo e tangataʻeiki mo ʻeku kui naʻa na fakafekiki he moa. Pea fai fakamaʻopoʻopo mo e fakamaau talaange ʻe Kamaloni kia Pasina. Ko e ʻi pē moa, ko e ʻapi pē ʻe puna ki ai, ko e ʻapi, ko e moa ia ʻe tokotaha ko ia. Pango naʻe puna e moa ia ki he papālangi faifekau Sea Uēsiliana he hoko mai. ʻOfa atu tangataʻeiki faifekau, ʻe mālō hono teke muʻa hono talitali ʻe kita. Tuku pē ke u tatau atu ʻaki. He ʻoku ʻikai ko ha liu ki tuʻa Tonga, he te fai liu mai. Kole atu ke fasi, ke DJ, tā mai hena ki foʻi fasi, ko e meʻa pē ʻoku ou lava ʻe pau atu ko e tau ʻolunga. Mālō e leva, ʻa e fakahoha mo e fakamālō. Ko e lava ʻetau polokalama he ʻaho ni. Ko e ka tau polokalama ko eni, ʻo ʻave ki he faifekau. Mālō ʻaupito. Pea ʻikai malava ke pete hota hua, teʻeki fai ha fetākinima. Ko ia ʻoku fai ai e fakahā ʻa e Feituʻuna, ʻomi muʻa ha kiʻi faingamālie ʻi he ʻapi ko Tupumāhina, ke fakakakato atu ai hoku fatongia, kae nonga hoku loto vaʻa. Ko ia ko e fakahā ia ʻa Vavaʻu, faingamālie ke u lele atu ai ʻo fakakakato fatongia. Lelei e malanga. ʻE mālō ʻaupito. 611. Pea kei kapa e lupe he taua. Koeʻuhi ko ʻene tuʻutuʻuni mo fili ha kuonga ke pehē hono tuʻutuʻuni hono anga. Mālō e afe taulalo ngaahi ʻAfiona. Muimui ʻemau lotu, mau ʻofa ki he maʻimoa ʻo e feloteaki ʻo kāinga, ke mau taha pē he ʻofa liʻaki mo e ʻofa liʻoa. Mātafi ʻe Tonga e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻIkai ke moʻua ha meʻa. Fai ʻaki e langataʻa fatongia naʻe tonu pē ke fai. Kae afe taulalo fakamākulu ho tāpuaki mo e lelei. ʻOku ʻikai ngalo ʻa Paʻutu. Siʻi fakaongosia, fakalāngilangi, ʻo fai homau fatongia. Ka hili eni, pea mau leveleva, taʻataʻalo, tāpuaki ʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole, tali mai e lotu, pea tāpuaki ʻa e Taʻahine Pilinisesi ʻAniselika Lātūfuipeka. Hono ngaahi ʻaho fakamonūʻia. Pea ko e kelesi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, ʻofa ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, tali ʻemau lotu, pea ʻoua naʻa tau māvae, ke hili pea tuputupuʻa ʻo fai ki he taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! Kātaki pē, ʻoku loto pē taimi ke ʻai muʻa ha foʻi ʻīmisi. ʻĪmisi tā eni ke fakamanatu ʻa e ʻaho ni. ʻE seti pē pea mou hiki mai leva ki heni kātoa pē lava kakato pē fai tā. ʻA leva fasi ka fai fokotuʻutuʻu ia ko. Mata. Mata. ʻIkai ko e tuʻu pē ʻo tali. Ia, tuʻe, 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 tuʻe. Tuʻe, tuʻe. Mālō, kuo lava e ʻaho ni, lava e fatongia. Kuo māfana ia. Mālō ʻaupito. Siʻi meʻa taʻahine. Mata fiefia, malimali mai. Tēvita, ʻoku ke kumi ʻa e meʻa ke tau.